Selamat datang di channel saya Happy Rajut. Teman-teman, kali ini saya akan membagikan video cara membuat konektor masker yang bermotif seperti ini. Bahan yang kita perlukan adalah 2 benang rajut. Saya memakai benang rajut polyester berwarna putih dan orange. Kemudian korek api, gunting, jarum benang, 2 biji kancing, jarum rajut. Saya memakai 3 strip 0. Mari kita mulai praktekkan yuk teman-teman. Pertama kali kita mengambil benang rajut yang warna putih, kemudian kita buat simpul. Cara membuat simpul semua sudah ada di video saya sebelumnya. Teman-teman bisa melihatnya, cara membuat single crochet, double crochet, dan lain-lain sudah ada di video saya. Teman-teman tinggal klik dan mempelajari cara merajut. Nah, kita langsung buat 4 chain, 4 chain, 3, 4 chain. Kemudian kita akan membuat triple crochet, lalu kita masukkan ke rantai pertama, keluarkan 2, keluarkan 2, kemudian keluarkan 2 lagi. Selanjutnya kita akan membuat single crochet. Jadi kita membuat single crochet di dalam sini. Kita buat 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian di sebelahnya juga kita akan membuat single crochet 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Setelah itu teman-teman, kita akan membuat slip stitch di rantai pertama. Jadi kita membuat slip stitch di sini. Kemudian kita akan menaikkan 4 rantai. Jadi kita buat lagi 4 rantai. Lalu kita buat triple crochet lagi, dan kita akan masuk ke rantai pertama ini. Nah, kemudian kita akan membuat lagi 4 rantai. Lalu kita buat triple crochet lagi, dan kita akan memasukkan di tengah sini. Kemudian kita akan buat single crochet 6 kali. Setelah 6 kali kita langsung
talinya kita taruh di bawah, kemudian kita slip stitch di tengah sini. Jadi di tengah sini kita tarik talinya, benangnya kita tarik keluar, kita slip stitch seperti ini. Kemudian di sebelah sini kita buat single crochet lagi sebanyak 6 kali. 1 Nah, kemudian kita akan slip stitch di rantai pertama seperti ini. Kita akan buat sebanyak lingkaran seperti ini, kita buat 5. Jadi kita lanjutin lagi 4 rantai triple crochet di sini, di rantai tadi yang kita buat, kita slip stitch tadi. Kemudian kita buat lagi 4 rantai, kita buat lagi triple crochet, kita masuk ke sini, lubang sini, kemudian kita buat single crochet sebanyak 6 kali. 2 3 4 5 6, 6 single crochet, and then we go back for the other side. We do the other side and we get the yarn, pull up the yarn, slip stitch, and then slip stitch, and we make single crochet for the other side. Di sebelahnya kita buat lagi 6 single crochet. 2 3 4 5 6. Jadi kita buat 1 2 3 4 5, satu lagi 6. Oke, slip stitch di rantai pertama seperti ini, buat lagi 2, kita kembali lagi, kita buat lagi 2. Nah teman-teman, kita sudah buat lingkaran seperti ini sebanyak 5 biji. Jadi kita langsung putuskan benangnya. Kita akan mengganti benang ya teman-teman. Kita ganti benang warna orange. Di sini kita akan membuat di tengah sini, kita akan menarik benangnya keluar. Jadi kita tarik benangnya keluar. Kemudian kita buat
4 rantai, 1 2 3 4. Kemudian kita akan membuat double crochet di sini, masih di loop yang sama. Kita buat double crochet seperti ini. Kemudian kita akan membuat 2 chain dan kita akan buat double crochet di dalam sini. Seperti ini teman-teman. Kemudian kita buat lagi 2 rantai, lalu double crochet lagi di tengah sini. Kemudian kita akan buat 4 rantai, lalu kita akan membuat double crochet lagi di tempat yang sama. Nah, seperti ini. Lalu kita naikkan 2 rantai lagi dan kita akan buat double crochet di dalam sini. Seterusnya sama teman-teman, kita buat polanya sama. 1 2 double crochet di tengah sini, lalu 4 rantai, 1 2 3 4. Kemudian double crochet lagi di loop yang sama, 2 rantai lagi, lalu double crochet di sini, kemudian 2 rantai lagi, double crochet di sini, saya ulangi teman-teman, 4 rantai, kemudian double crochet lagi tempat yang sama, dua rantai lagi, 1 2 double crochet di sini, dua rantai lagi, 1 2 dan double crochet di tengah sini, kemudian 4 rantai, lalu double crochet lagi di tempat yang sama, kemudian 2 rantai, double crochet di tengah sini, saya ulangi teman-teman, seperti ini. Lalu sebentar, kita ambil yang tengah di sini, lalu 4 rantai, 1 2 3 4, dan buat di tengah sini, double crochet lagi, kemudian 2 rantai, lalu double crochet lagi di tengah sini,
rantai 1 2 3 4 double crochet lagi, kemudian 2 rantai 1 2 double crochet, seperti ini teman-teman. Jadi di sini kita buat polanya sama, 2 rantai, kemudian double crochet, buat lagi 4 rantai double crochet. Di sini juga sama, kemudian kita buat lagi di tengah sini double crochet, rantai lagi 1 2 3 4 double crochet di lubang yang sama, di loop yang sama, kemudian 2 rantai double crochet di tempat yang sama. Nah, kita akan buat sampai di ujung sini ya teman-teman. Kita kembali setelah itu. Nah teman-teman, ini sudah sampai di ujung, jadi kita langsung buat 2 rantai, kemudian kita buat lagi double crochet di tengah sini, kemudian kita buat 4 rantai, lalu buat double crochet di loop yang sama, kemudian 2 rantai, lalu kita buat di sini double crochet lagi, saya ulangi teman-teman. Sini kita buat double crochet, kemudian kita buat 4 rantai, 1 2 3 4, lalu kita buat double crochet lagi, seperti ini, kemudian kita buat 2 rantai lagi dan kita akan slip stitch di sini. Nah, ini sudah selesai polanya. Seperti ini. Lalu kita akan buat lagi di sini. Jadi kita akan buat di dalam sini. Kita buat double crochet yang belum tuntas. Jadi di sini kita buat sebanyak 1 2 3 4 5. Kita buat 5, kemudian kita tarik keluar seperti ini, lalu tarik keluar lagi, kemudian di tengah sini kita akan membuat HD. Jadi di tengah sini kita membuat HD
maksud saya buat DC 1, kita buat DC 6 kali, double crochet 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7 double crochet, dan di sini kita buat lagi double crochet yang belum tuntas lagi. Di sini kita buat 5 kali, 1, 2, 3, 4, 5. Kita keluarkan semuanya, kemudian kita tarik lagi benangnya. Nah, sekarang akan menghasilkan seperti ini bunganya. Nah, kemudian kita lanjuti lagi, kita akan buat SC di sebelahnya. Di sini kita akan buat double crochet, maksud saya single crochet 2 kali, 2 times single crochet, and the next 2 times single crochet, 2 kali single crochet. Lalu kita akan bekerja di sini lagi. Setelah itu di sini, kemudian di sini. Nah, kita buat double crochet yang belum tuntas. 1, 2, 3, 4, 5. Kita tarik keluar semuanya, tarik lagi benangnya. Kemudian di sini yang di tengah kita akan isi double crochet. Jadi kita isi 6 double crochet, 6 double crochet in the middle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lalu kita buat double crochet yang belum tuntas di dalam sini. 1, 2, 3, 4, 5. Tarik keluar, tarik lagi. Nah, bunganya sudah dapat 2. Polanya sama teman-teman. Jadi kita buat double crochet yang belum tuntas di sini 5 kali. Kemudian kita buat double crochet yang di tengah 6 kali. Di sini double crochet yang belum tuntas 5 kali. Kemudian di sisi sebelahnya kita buat 2 single crochet. 1, 2. Lalu di sebelahnya single crochet 2 kali. 1, 2. Nah, di sini sama juga kita buat seperti pola yang di sini. Teman-teman bisa lanjuti sampai di ujung sini, sampai memutar. Nah, teman-teman, sekarang kita sudah buat bunganya sampai di ujung sini. Lalu kita di sini kita buat langsung 2 single crochet. 1, 2. Kemudian kita akan membuat
double crochet yang belum tuntas 5 kali. Saya ulangi. Di sini kita buat double crochet yang belum tuntas 5 kali. 1 2 3 4 5, lalu kita keluarkan, kemudian kita keluarkan lagi. Selanjutnya di tengah sini masih sama, kita buat 6 double crochet, 6 double crochet. Jadi di tengah sini kita buat 6 double crochet, 6 double crochet. 1 2 3 4 5 6. Kemudian kita buat double crochet yang belum tuntas sebanyak 5 kali. 2 3 4 5, lalu kita keluarkan semuanya, maksudnya keluarkan sisa 2. Nah seperti ini. Kemudian kita akan lanjuti sebelahnya, kita buat single crochet 2 kali, 1 single crochet 2 kali. Nah di sini kita buat double crochet yang belum tuntas 5 kali. 2 ulangi, saya ulangi teman-teman. 1 2 3 4 5, keluarkan sisa 2, kemudian keluarkan 2 lagi. Di tengah sini half double crochet. 1 2 3 4 5 6. Lalu di sini double crochet yang belum tuntas 5 1 2 3 4 5. Keluarkan semuanya, keluarkan sisa 2 dan keluarkan lagi. Nah untuk selanjutnya di sini kita membuat single crochet, 2 single crochet, 1 2, and next di sini kita buat 2 single crochet, 1 2. Lalu di sini sama, kita buat lagi seperti pola yang sebelah sini, kita buat bunga motif seperti ini di dalam sini. Kita jumpa lagi setelah sampai di ujung sini. Nah teman-teman, kita sudah sampai di ujung. Kemudian di sisi sini posisinya kita sudah membuat bunganya, dan di sebelah sini kita akan membuat single crochet 2 kali. Lalu di sini kita buat lagi bunganya seperti yang pola yang tadi, kita buat double crochet yang belum tuntas sebanyak 5 kali. 2 3 4 5 kali, kemudian kita tarik keluar dan
kita keluarkan lagi, sisa 2 kita keluarkan. Nah, yang di tengah sama seperti yang tadi, kita buat double crochet di tengah sini, 6 double crochet. Saya ulangi, 1 2 3 4 5 6. Lalu di sini buat lagi double crochet yang belum tuntas sebanyak 5 kali, 2 3 4 5. Kemudian kita keluarkan dan keluarkan lagi. Nah, seperti ini. Lalu di sini kita buat lagi SC 1, buat SC 2 kali, 2 kali seperti ini. Lalu kita akan slip stitch saja di sini di rantai pertama. Nah, selesai, kita potong benangnya. Nah, sisa benang seperti ini kita langsung masukin di belakang. Kita masukin saja benangnya. Semuanya kita masukin, kemudian kita potong, lalu kita langsung pakai korek. Yang lainnya juga kita potong. Kita selesaikan semuanya. Nah, kemudian di sini juga kita akan memotongnya. Kita selipkan dulu di sini benangnya, kita selipkan dulu supaya tidak mudah terbuka atau terlepas. Lalu kita potong. Nah, kemudian kita akan bakarin pakai korek saja biar nggak berserabut. Nah, kita akan membuat kancingnya. Kita ambil benang, kita buat di sini, di tengah sini kita buat sini. Kita keluarkan benangnya. Kita buat rantai 12, 1 2. Setelah 12 kita langsung slip stitch di tempat yang sama, lalu di sebelahnya juga kita slip stitch lagi. Kemudian kita potong benangnya, kita sisakan untuk membuat kancing. Jadi kita sisakan sedikit benangnya. Kita akan membuat kancing.
Nah, kita jahit kancingnya, teman-teman, perhatikan. Nah, kita buat sebelahnya sama ya teman-teman, kita jahit lagi kancingnya seperti pertama kali tadi. Yang sebelah sini juga kita ambil benang, kita buat 12 rantai. Kita slip stitch di tempat pertama kali buat rantainya, kita slip stitch. Sebelahnya juga sama, kita akan slip stitch. Nah, kemudian kita keluarkan, lalu kita sisakan benangnya untuk membuat kancing. Kita ambil jarum dulu. Langsung kita selesaikan kancingnya supaya tidak terbuka dan dia lebih kuat. Kita kunci seperti ini, lalu kita potong semua benang yang ada, kemudian kita bakar dengan korek api supaya dia tidak terlepas. Nah, selesai sudah teman-teman. Nah, seperti ini konektor maskernya yang bermotif bunga. Jika teman-teman suka, jangan lupa like, share, dan subscribe. Sampai jumpa di video saya yang berikutnya. Terima kasih.